Abatuura kuruga omu byaro ebirimu Akahama hamwe na Katagata baakyera ofiisi ya rdc wa Sheema okwetombwita ahabw'omutuura mutaahi waabo, John Patrick Mugoba, ou barikugira ngu atemire emibira y'okutwara amaizi yaabahera obworo. Omuntu omwe kuzooga ebyaro bishatu, seeruzi ishatu tiziine maizi, titwakinaaba, twakyoze, twine abaana nituboogyeza turi abakyara. Abaana baitu baruga okusoma tibaine kyokurya turuhire ensonga ya Mugoma. Ba RDC mutuyambe, ba district mutuyambe tubuzire amaizi. Abatuura nibagira ngu kwiha Mugoba atema emipiira erikutambuza amaizi, okubonabona nibwo kutandika. Omushaija omwe kunyangaraza seeri ishatu naaba namanyisa ki ekyo? Twenda amaizi Mugoma yatubeera Mugoma. Yaareebera kimwe orupiira orwa gavumenti orwa meeyi n'oru tubaire nitwihaho obwo obushekye obukye, yaarutema. Yaija n'empango yaatema ekicweka aha, yaareeba n'ogundi omwanya yaazaho yaatema ekicweka. Yaatemera omu itaka rye nainga ery'abandi? Omu bicweka eby'eitaka ery'abandi ritari rye. Omu kugarukamu, rdc yaaraganisa kukuratira enshonga egi. Murondemu abantu at least nka bashatu baije omu office. Kwonka ekintu ky'okugira ngu ekyaro kyona mukireete omu office ya rdc hati mushemereire kuba muri omu mirimo yaanyu mwagisigaho. Nimanya ngu mwine obusaasi, nimanya ngu mwine obusaasi kwonka mugume murondemu abeebembezi. Mwayetegyereza? So hati twaza twaza kutandika investigation zaitu na Mugoma tumukwate then kwonka ekindi chairperson w'amaizi wa scheme ya nibagyeta eha? Katagata abaire atakantereire. Twaganiiraho na mukuru w'entebe y'okubanza kandi yatugira ngu nawe bimushobeire. Tikumanya enshonga ereetsire ekyo. Omusi ayehindwire yaatandika kutwariza kubi abantu, yaagaya abantu, naitwe abantu abu ndi aha ahakuba nangambira ati onyegyendese niinyija kukutema. Hati nyebuuza omusi atabukire omutwe? Bantura eitima, eitima, tinyine nshonga nabo. Okwenda kushoborokyerwa enshonga egi, twaganiireho na Mugoba, orikugambwa kuba atemire emipiira y'amaizi kandi ebi nibyo yaagamba. Ku naagiire owa chairman w'okubanza owa RC one yaagira ngu yaanyohereza owa chairman w'amaizi. Ku naahika owa chairman w'amaizi, chairman w'amaizi yaagira ngu oyefu, oyetereeze oyefu oronde esente. Bariya bakashara amaizi baagyenda, weena nooreba ngu nooyebaasa, iwe ronda esente oteho amaizi. Naanye nikyo naakozire, naagira naareeta emipiira naagitaho. Ku naabaire ndi aho naaheza kugitaho, ndiyo ningitaho amaizi ago bagasa. Nitwenda amaizi, abasiizi abatutsigireho. Gashakwa Sheikh Abdulatif.